Nasabat kan Philippine Coast Guard sa Matnog Port sa Matnog, Sorsogon ang dosing sakong smuggled na ukay-ukay haling Pasay na ipupuslit kuta pasining sa Paranas, Samar. Alas 10 nin aga kasuudma, Enero 30, kan magkondusir nin paneling inspection ang personahes kan PCG K9 hasta sa Mariparo ang mga nasabing kontrabando na lunad nin sarong bus kung sa indaiman na naipresenting dokumento ang driver kaini. Itong mga ukay-ukay na ito, ma'am, pwede man siyang i-transport pero hindi siya pwedeng gawin for business. Pwede siyang gamitin for donation sa mga nasalanta ng bagyo. Pwede, ma'am. Pero upon checking po yung mga pertinent documents, wala pong binigay sa Coast Guard. Kaya po, sinis po yung mga items na ito. Depensa man daa kan driver, asin kan konduktor kan bus. Bako maninda pagsadiri ang mga nakuang kontrabando, asin pigpadaraman sana sa inda. Actually, ma'am, itong mga ganitong insidente is in relation, ma'am, or in violation under Republic Act 4653 or yung tinatawag natin na an act to safeguard the health of the people and maintain the dignity of the nation by declaring its national policy to prohibit the commercial importation of textile articles commonly known as used clothing or rags. Ito, ma'am, wala namang kaso to, ma'am, na kakaharapin since wala naman yung perpetrator. Pero yung mga items, ma'am, is under lang, ma'am, ng custody ng Bureau of Customs. I-confiscate lang nila, ma'am. Sa ngunyaan, nasa kustudiya pa kan Coast Guard Matnog ang mga smuggle na ukay-ukay asin nakatalaan na i-turn over sa Bureau of Customs para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang, Tatak, Bicol, Danica Garcia.